Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. May 13 ni a pat a thilsoh jeh a, tuni chan geiya inampi imu louva, choldo louva, genthei tah a hinkho akimang jing e ti jong iheuvin. Muntina ana molliamsa ho, Pathen lhacha mi thum ho jong jana ipeuvin, ahinla tuni chan geiya amaho jong kiboipi jing nalai ahin, amaho ti talouvin akitongkha loi jong akiboipi in, hiche chu hilouvin amaho kitha ni a thilsoh jeh a mi ijat ham khat hostage a kiman a, Tangkhul langin amat ahin, Kuki chaten amat ahin, tuni chan geiya achung thu kisai a kiboi jing nalai. Ahinla eiho langa kona thengsela pehdohna ana kibol tan. Ahinla Tangkhul ho langa kona hi tuni chan geiya hi gollhang phabep pi jaona a tahchapa mi 14 akilhadoh naipoi ti ho jong hi ihet diu ahin, tuni hin neokhat hiche chungchang thu a May 13 nikho a thilsohna chungchang a tuni chan geiya idinmun ho mipi hon ihet themna diuvin hilchetna hin bol kit u hitin, tu le tu a idinmun pau hi mi tampi alungkim lou i um jiuvin, ahinla aphalanga ikilah ahile chun tuni chan geiya Kuki chate chunga thil lhung ho hi Pathen in aban bana ihin lamkai a, Kuki chaten bol ding them ding ihet lou tengule Pathen in imi isa mangcha a hi lam ihin kohmupi jeh a, lampi ihin sempi uva. Hiche lampi ihin sempi uva kona chu Kuki chate hi hung kichat pan kit ji ahi ti jong hi ihet themna diu le thil hi ijakai ichung uva lhung ho hi Pathen in ahin lhunsah ahi tia aphalanga ikilah uva, chule imaban uva ikalsonna ho hi ideilou bang uva thil asoh louna dinga ikigin ding pau joh hi poimo ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni 15 May 2026 ahitan, tuni chan geiya jong igamsung inamsunga boina ho 2023 a iboina ho toh imacha akikhetna um nailou ahi. Ahinla 2023 a patna 2024 chan geiya chu Meitei ho toh gamgi phatetah in kisemdoh tauvin, tua hi Pathen in apolang boundary pa hi phatetah a kisemtup dinga hi tohgon Kuki chate ihin kohmu kit ahi ti langa hi ikilah u angai ti jong chu kaseidoh nomin, tu le tua jong hi NSCN ho khutnung ahi ti hi kihesoh kei ahin, Meitei ho toh kitho a, tu le tua hi ZUF Kamson Group ho ahiuvin, aban le Arambai Tenggol ho ahiuvin, aban kitna chu NSCN a mi phalou ho ti ding ham, hiche Eastern Flank ho ahiuvin, ahilou vaile hiche NSCN lah a jong mi phalou dehset ho, hiche ho kipunkhom uva, tuni a Kuki chate chunga sosetna anei ho hi Pathen khat le nikho khat le Pathen in Kuki chate chunga vai ahin hop thotho ding, hiche thilse bol ho chunga Pathen in gotna ahin pe thotho ding ahi ti hi Kuki chate ikinep lel lou diu ahi ti hi iga sei thei u hintin, news ho jong hi ga ve leu hen, tua hi international news ahin, national news ahin, muntina hi thang ahitan, ahinla hichea hi mi khenkhat in isei vaile 2023 a patna Manipur gamsung hi banga boi ta a, ahile ipi bola Modi kikum lou ham, Modi ki-oimo chu, ajeh chu India gam a dinga chu ama chu Prime Minister chu na, PM khat hija. Ahile agamsunga boina ho hi ipi bola kikum lou ham ti hi chu mi tampin i-oimo chu na. Modi mitcho ahitai. Modi in Manipur gam boina ahepha poi tia kiphin loi i um u chu. Hiche hi Modi in ahet lou hilou pi chu. Ahet soh kei, ahivanga chu mopohna ding phatetah a kihomto u hi chu. Na, kihomto u chal. 2023 a i boi uva chu Modi ahung lou vanga, agana ganga, Amit Shah hung lenglut chu la. Amit Shah hung lenglutna phat sotpi eitopi u chu la. Na, Kuki chate ahin, Meitei gam ahin, hita chu ana tou den chu la, phat sotpi cham chu la, Manipur gam sunga. Aboipi chu me. Hichea report ho jouse chu Modi in jong ahet thou chu. Na, ahet thou chu. Ahivanga chu, tunia kaga seinom pen chu ahile. Hiche 2023 a iga boi uva, eihon ikou lou beh uva Home Minister hung lenglut jeng chu. India a dinga Home Minister khat. Eiho gam sunga hung lenglutna phat sotpi um chu la. Hiche chu ipi jeh a, hiche chu hung soh ham ti ahile. Tunia Kuki chate hin, aphat chenga PR ilha uva, ahilouleh ajat jat ibol uva, Indian government in hin ve hen, central government in thu in tan hen, separate administration kati, ilhangsap, ilhangsap uva, imu diu hilou pi chu, inatoh uva chu, ivetsah teng uleh alou thei louva, Amit Shah Manipur gam sunga nikhat nini jong um khalou pa, ni 15 lang aum theina chu ipi jeh ham tile, a situation in, na, ahun le amun in, vai ahop phatna chu, ama jong ada acham louva um chu la. Hiche tobang khat chu ibol u ngai chu tunia hi ipen pen uva, ipen doh diu hilou pi, isap sap uva, isap doh diu jong hilou pi, anatoh a, itoh uva, alou thei lou, atatai, ahung lhin ni teng le chun, PM hita ta, Donald Trump hita ta, ahung diu chu. Gam dang dang a president tamtah jong hung di chu. Ahinla tuni iboina ho hi boina kham asah nailou ahi ti pa ahi. Ikilah uva, midang oimo ding ahipoi na. Eiho le eiho kiveu tin, eiho le eiho i umchan, itoh dan ho pa kiveu tin. Tunia ithil thum pau hi, amu di dola ithum u hinam. Hiche ivet u ngai chu, Pathen thusei hon jong tampi ana sei tau chu tunia, hichea ana mollim tile hen tunia katin, date 13 May a ana mollim. Na, Pastor pun jong ana sei ta chu. Ana sei ama jong YouTuber khat hi a. Hiche YouTuber khat hina dungjuia aman jong ana halhangsap pen chu amasan ama le alenggam hol masan na. Aphatna le, ama phatna le, alenggam hol masan, adang cheng, na kipeh be ding ahi, ti tobang, hiche alhangsap jing khat kahet chu, ken a video khu kaha vet thou a. Hichea aman asei jong khu, Kuki chate hin tunia kipunkhom u hitin, phatetah a itoh ding dol tong leu hen. Atatai a Modi chu hung ding ahi. Na, atatai a, eihon imu ding dol u chu, imu diu ve, alou thei louva, ahung hi teng le chun, eiho penpen ngai louva, eipeh u ngai chu. Hiche chu tunia kaseidoh nom pen chu. Na, ahile, hiche date 13 nia, houlhacha thum hung kikap lih jouva hi, agana ganga eiho, shutdown ihin bol uva, social media jat jat na ihin the uva, thu chu aphalou, shutdown chu ibol u le ibol tauve, ahinla, social media dang khat na chu sappao, kolpao jat jat na hi, hitia hi gal kipan ding ahitai, khuti ding ahitai, khati ding ahitai tia, thupi in ahung um phat na chu, hostage a hi alang alanga mi 38 lang hung kiman ta chu. Naga hon Kuki man ta na, Tangkhul hon, NSCN hon, Kuki ho hin man ta. Kuki hon, hiche Milong ho hung kiman pan ta. Hita chu alang alanga hung kiman tu ta chu. Security a dinga kikoi, hostage a hung kikoi ta na. Hita chu ahung kikoi phat na chu, phat hung chal chal a, jan hi chan gei a chu, nasatah a warning hung kipe to ta chu, warning pehna ho jong chu injo lang le insei uve tin. Hita chu alang alanga hi injo khat le hiche thil ahung soh ahile hiche khel a chu ken jong hiche kamanchah thei ding ti tobang ahi. Alang alanga hi hung kiman to ta hiche na a chu akikah lah a Meitei hon social media mangcha a thu ahin the kit tau chu. Kuki chaten Tangkhul ho mi 30 lang aman tauve, atiu le. Tangkhul ho hin eiho mi 20 le ti amat pau chu lhom asah nalai u chu. Na, hijat ahi ahile, hijat ti tuni a jong ve tang o eihon, mi ijat ham khat iga lhadoh u le. Eiho lhadoh jat jat ahin lhadoh u ahi chu. Ahivang eihon hiche kalval chu kiman talou chu tu chunga chu. Na, amasa a jong hita chu imat uva, damsel a ilhadoh uva, amahon eiho mi ni amat uva, atha tau chu la. Na, atha tau chu. Ahivang eihon mi 20 lang kiman ho chu damsel a hita chu ilhadoh uva, ilhadoh hon jong social media a thu ahin sei uva, imacha ilo pouve tia sei chu tu chunga jong hiche tobang ma a chu, question dohna ho ana nei uvin ahile hichea eihon ilhadoh teu chun imacha ilo pouve, phatecha in eiveng uve ti chu, mol khat cha jong ijep kha pouve tia aseina khat jong um chu. Na le, hiche tobang a chu alang alang a hi mi 38 lang hung kiman to a, hita chu khat le khat gihna hung kibol to ta. Ahile, jan hi a hiche tobang thilsoh jeh a chu muntina shutdown ihin bol uva, muntina kiphinna ihin nei u le, alang khat langa Kuki le Zomi thu a chu, social media mangcha a mi khenkhat in kitohmona thei ajat jat ihin bol kit uva, tuni a jong chu video khat hi hung viral pa chu akiman ho sese chu akithat tai, hitin aum tai ti chu. Alang khat a chu aseipa dinga chu a imacha se hin ahi vet ta. Ahivanga chu akiman inko ho dinga chu ichan geiya effect hitam. Ahilouva ahile, hiche langa eimatpi ho chun hiche tobang video chu ana mudoh u henlang, hiche tobang thuchang social media ana kitheu bang chu mu henlang, eithapeh jing le koi ham da ding. Mi khat jou sei jeh a hinna ijat ham khat isan diu chu la. Hijeh a chu ka nam mite ho avel avel a kasei ji ahi, social media hi iman them ahile, inam a dinga damna ahin, iman them louva ahile, inam keu ahipon ei a dinga jong, asopa a dinga jong thina thei ahi ti hi kaseidoh nom in, amahon hostage a abol ho hi ivetna hile, alang khat a lungkham um chu katina chu, hichea civil mi amat ho hi akhoh ta hi, civil chu henge amahon kihinso theina dinga thopal tobanga aman uva, amat uva ahile, amat u ahitai. Ahinla, i police ho nasan gei jong eimatpi u bang chu igel ahile, avel avel a kisei tan, eihon tunia state police i join pau hi, eiho dinga imacha a value aumpoi, eiho dinga aphatchomna aumpoi. Hijeh chun eiho police kisem taute tia ana kisei jing ahin, ahinla koiman ina asah pouvin, tuni chan geiya Manipur government dalha taute. Government i dalhah louva, separate administration i thum thum pau hi, i lampiu hi dihlou ahi. Aning a kah a sum ne gu loi, ama phatchomna ding dei loi na. Hichea vaihom hon, nampi kong i tol jeh uva gentheina kitoh chu. Nale, hiche, Milong hon eimatpi ho, hichea police ho mi gup ahin lhau chu, khat hi ahile akisei dan dungjuia chu, Hengbung ho ahi jeh uvin, Hengbung a chu ahin dalha tauve ti chu, a in a ahin thahlut tauve ti hi chu na. A in a ahin thahlut uva, mi nga ho chu ahin puilhung uva, lim akap u chu. Ahile tuni jingkah a chu i vet kit na hile chun, eiho lang numei mi gup, na, numei mi gup le pasal mi ni ahin lhadoh uvin, mi akigom a chu, mi get ahin lhadoh uva, ahinla tu le tu a hi athahat lai cheng, tahchapa mi 14 hi ahin lhadoh nai pouve ti hi kihe chu. Eiho langin i mat jat jat u, thengsel a kilha kit ta chu. Na, alangkhat a eihon Pathen hou chate ihiuvin, eihon thilse bol pou te ta i lhadoh ta ahivanga, amahon tuni chan geiya, hilanga i sepai ho ti ding ham, Meitei police ho hi gup ahin lhadoh uva, i mi i sa, mi get ahin lhadoh uva. Ahivanga chu, tua hi numei um talou, athahat laise, tahchapa mi 14 hi phatetah a ahentup nalai u chu. Na, ahentup ho chu hichea hi alim ho jong ihin tahdoh uvin, akhenkhat hi gave leu chun chapangcha kum 17 ho jong um nalai ahi na. Tong Goulen, ama hi kum 17 bou hi nalai ahin, akum ho jong ivetna hile, khat bou hi kei sanga ni aume, kei sanga len jo ni aume, thum aume. Na, hiche 50, 48 ti ho aum uvin. Ahinla, alhangpi a dangse that lai ngen chu. Hiche amat ho lah a hi, khat bou hi Hengbung ho hija, adang cheng hi Taphou mi ngen hi kit nalai chu. Hiche ho chunga hi, inampi ahin, amaho nampi ahin. Hiche chunga hi, amaho lang ahin, eiho lang ahin, tu le tu a hi kilungboi gam ta chu. Eiho lang ho chun, ahithei ahile eihin lhadoh peh uvin tin, Pathen hou ahiu le thudih uvin tin, eihin lhadoh peh nauvin te, tia chu eihon thengsel a ilhadoh tau chu. Na, eihon thengsel a ilhadoh tau, ahivanga amahon tuni chan geiya hiche mi 14 ho hi phatetah a akep jing nalai uve ti jong hi mu hi chu. Hijeh a chu, hiche ho ivet teng le inam sunga kivaipoh dan, kivaihop dan ho hi alangkhat a chu lunghan um ji chu, jan hi a inpi hon bon neokhat masanga sanga ahin sei ngam jep uva. Tu chunga hi gal kipan mongmong ahitai tia phondohna khat jong abol uva. Hiche dungjuia chu, tua jong hi eiho nam sunga MLA ho kiloikhomna jat chom chom a, ti chu constituency chom chom a kona Kuki MLA ho jousen jong sign ana bol uvin, demna sangtah ana bol uve. Houlhacha thum kithana chunga keihon jong demna kabol uve ti jong hi thusoh ahin bol uve ti chu, MLA khat hina jal a chu iso u ahin, athu vang chu hiti mongmong ding ahi, khuti ding ahi ti jong aum deh pon. Abana hi unau hon jong, hitima a chu amaho kiloikhomna hon jong pastor thum kithapehna chunga kanam, ka u, kanaote, Kuki chate kahin lunglhempi uve tia jong, Tripura a kona Ranglong ho ahin, Darlong ho ahiuvin, amahon jong hita chu, eiho genthei hahsat tohna ho hi, hita chu eihin lunghempi nau thuchang ho jong ahin sei uve ti jong chu mu ahin. Ahile mi khenkhat in, hichea akitongkha ho chu iti dana Shija Hospital ahilouva ahile Imphal khopi sunga kipolut thei ham, hiche ipi thu ham tia hi thudohna jat chom chom aumin. Hichea hi gave leu hen, alangkhat a sei dinga chu, hinge hichea iche louva ahile ithi diu ahitai tia ahile chu thu chom ahi na. Ahinla mi khenkhat chu, Kuki chaten Meitei gamsung lho lou ding kiti a, ipi bola tua ilut u hitam. Chamna hi hita hi hung um um intin, tu chunga athi mi thum ho jong hi manlou thei a hung kichai kit ding ahi bouve, tia jong hi thusei loi tampi um. Eiho i social media kihat chu, atah atah a kihoupi ding ti teng le hin koimacha apao nom ahilou le aphone la ngam jong i um lou pi. Ahivanga chu social media dunga chu ivet nai le nasa mong mong chu. Hichea comment in bol hon jong aseinauva chu, kasei nom khat chu ahile, ambush kibol ho, Shija Hospital a kipolutna ti ho chu hichu, hiche lang boina hi inei kit u chu. Hinge langkhat na chu, khat jong khat jong kilut to lou ding kiti ahin, ahile ipi bola tu chunga ilut u ham. Na, hiche hi ilamkai ho mama mitmo ji tile hen, lamkai oimo dana kium ding ahin, inam sung, igam sung gentheina hi 2023 a patna, ana asa a kitongkha um jing ahin, ahinla hiche ho lah a chu tunia eiho gam sunga hi hospital hijat develop a kibol tan, hijat aum tan, hiche chan gei kijenna thei aum tai ti, bol sanga chu, adang adang athah, athah, athah ihin phu kit uva, tua jong hi Kanggui langa tile hen Sadar Hills gamkai sunga jong hospital thah ijat um tam, ijat kisem thah hitam um ta, Lamka sunga jong ijat kisem thah tam um ta chu ahivanga, A level chu kibang bang chu. A level chu sang chom lou chu. A quantity atam vanga chu quality um lou chu. Na, i hetthem na diuva chu. Quantity ti chu a hospital chu amin mo tam jongle. Hichi chan gei kijenna um tai, hichi chan gei kivetkolna thei, hichi chan gei a doctor them tah, hichi chan gei hichi natna um a, hichi tobang a kitoh kha jongle, hichi va nom tah a kijen damna thei, hichi tobang thil bol thei chu aum tai ti lang hi um lou. Amit takip a sum mu theina ding ti dan deu ham ahilou le hospital ana umsa ho. Iti semphat na, iti develop bol a, iti khantousah dem ti sanga chu tampi in sem be kit u chu. Hichi eiho thanopna, eiho hina khat, i dalhah thei lou, i nam sunga i khantou thei louna khat u. Hichi hi chu. Na, hichi va kitong kho jong veleu chun, Biren Singh in jong aga vet lela, ama jeh a gal um a, tuni a hichi va gal heilut ho, Biren Singh a chena hi ipi jeh ham, Lamjathang jeh hi chu la. Lamjathang in hichi va ahung kijen ho jong hi, Kuki ahi pouve, amaho hi, Thadou ho ahi pouve, ati jeh a chu. Tuni a hichi Biren Singh jong hung a, Y Khemchand jong hung a, CM khat hina a vang chu ama chu ache lou thei lou ahi. Ahinla, Biren Singh ahi teng le chun, aman gal ana pat hi jong le, Kuki chate amu kha louna jong sot ta mai thei ahi in. Hijeh a chu avet lha dinga, Kuki chate itobang ham ti vet lha dinga, hung jong hi mai thei na. Hung ta chu hung a, ahin vel lha chu. Ahivanga chu kei lunggel khat hihen lang hile vang. Thil khat namu na dinga chu thil khat nachan angai ti tobang. Hichi topic pa hi, hichi proverb pa hi, kipetchah le vang hoi kasa ahi. Ahinla eiho hi, hichi tobang ihiuvin. Tuni a jong hi, i gam i nam sunga dinga vai ihin hop, ihin hop mu va, sum le pai apuna muna ding aum teng le nampi dalhah a, hichi sum le pai kikol tup jo ding chu, kithanom mi tampi ki um chu. Na, tuni a kahin khol la ding hi jong le chun, ka nampi jo ponge ti a pan la ngam ki um lou chu. Hichi ho jeh a hi, tuni a Lamjathang i nam sung uva a thusei ho, adih jo dan a hung um ji chu, eiho Kuki nam sunga lamkai hon thu asei ho, man lou asoh ji na chu, hichi ho jeh hi chu. Ahile, Lamjathang min ahin pachat ji, ahilou vai le, Lamjathang jo ahi, athem e, aching e, adih e, ti a, ahin seilona ji pen khu, eiho mitmo ji, eiho maisan ji, eihon isuhmo ji uva. Lamjathang ho ti e. Tuni a jong, i nam sung uva YouTube ho jat jat na khu interview jat chom chom a hung tou va, Kuki chate lungthim sunga khu muchi athe the jing chu. Hichi muchi athe khu eihon i hetdoh lou mai thei u chu. Ahe ho chun i ngai uva jong khu, hichi va hi, hichi narrative ma apei ahi. Mipi ho hi, hichi langa puikoi ding ago e, brainwash ahin bol got ahi ti khu, kihe hi chu. Ahivang ahethem lou ho chun, hi nge ba, hi nge ba, ti a khu. Athusei sei khu, kipom pom kit chu. Na, kipom a, i leader ho, ahin demna ho khu, i tahsan teng le eiho sunga, kinahna um chu. Hichi pa chu muchi phalou atu e katina chu. Hijeh a chu Kuki Inpin phatetah a ahin sei a, PR jong ahin soh a, tukal i nam sunga, Lamjathang koiman hi, hichi tobang thuseina platform ipeh lou diu ahi ti ahin, ahinla eiho sung hi kisei ngaite ahiuvin, platform ipeuvin, anop nop iseisah uvin. Hita chu mipi phabep pi hi apuikoi man chu hichi ho a jong hi asepoi iti lou, iti mai thei u ahi, ahivanga mi khenkhat a dinga tu a jong hi Lamjathang thusei dihsa a panla jing tampi ki um ahi. Tuni a jong hichi thilsoh jeh a hi Meitei hon narrative chom a ahin pei kit uva, hichi akitong ho, akikaplih ho hi Thadou ahi jeh in Kuki supremacy hon akap mo ahi. Kuki hon, Kuki ho mama kikap mo ahi bouve. Hijeh chun, hichi va hi Tangkhul Meitei kingohna a hi, Tangkhul le Meitei kajao pouve ti chu. Ahivang a proof kimu chu anan. Meitei hon thil khat kabol diu ahi tia, ahin ahung viral sah u le ajing a hiche tobang thilsoh um chu. Nale, katup kadoi ho hi kamolso ni teng le kahin seidoh ding ahi ati chu. Ahivang a hiche tobang chu hung um chu. Thil ho hi ivet na hile, tunia eiho mitmo jeh a, eiho le eiho kitohmona sang cheh cheh jing. Koipa ham khat in same akihon in, a inlhang pan, na same lah a ka anche hung kilhah inge tin, asa jong aneh khompi e ti tobang taima chu. Tua hi eihon na itohna houva hi Lamjathang in anche ahin kilhah jeh a, aman credit akilah lah jing chu. Hiche ihet them lou hi chu. Na, hiche ihet them lou jeh uva tunia hiche chan gei ilhun u ahin, ahinla ama chu dem a hitia khati khuti ti sang uva jong chu, narrative pei them ho chun ipei ahile isei phatna, ama chu eiho dinga phai sunga kona information lahna ahi, khuti ahi, khati ahi tia comment ho bang khu ahung um teng le houlimna ahin bol teng le ama hi keiho dinga thil phachom tah bol ahi, phai sung umchan keihon kahe pouvin ama hin thu eihin peh ji ahi ti langa kisei thei hen lang hile vang chu Meitei hon chomlou kah a achai diu ta chu. Na, hiche chan chu ahin, aban le Kuki Inpi hon thusoh ahin bol kit nauva chu Kuki Inpi statement dihlou tah a Meitei ho athouba kiti ihet diu ahin, COCOMI a lamkai langa pang ahin. Hiche pan ahilou lang langa bol a, achom lang beh a hei a, hita chu mipi ajat jat heikoina dinga misinformation ti taute, thudihlou tah a social media dunga thu aseipa hi akidei poi ti hi chu. Injou a jong kasei ta chu la, hiche ho hi Thadou Baptist Association ahi jeh uvin Kuki hon athau ahi bouve ti hi chu na, Kuki le Kuki kithat to ahi bouve, hichea hi koima jat dang ajao poi ti hi chu. Tunia koimacha hiche pastor thum ho gathat ding Kuki nam sunga umlou ahi. Ipi jeh ham itile, pastor ho jong chun ikitohna diu ahilouleh Kuki phatecha a support abol uva, pan alah u chu la. Pan alah u, hiche chunga chu koiham amaho chunga khansetna gabol ding koimacha umlou ahi. Ilunggel a jong umkhalou ahi. Ahinla Meitei hon eitup dan u chu amaho hin ahet sasa abol u ahi. Hiche jong hi pastor ahi, pastor ahipoi tia abol u ahipon, ahet hoisel uva, hoitah a attack abol u ahi. Hiche chu ihet chetna diuva kaga sei ahin, hiche chungchona chu UPF KNO in jong phamo asahna thu ho asei uvin, ahinla hichea jong hi kinepna ding tahtah umpon, a insung adalhah mi ho kahin lunglhempi uve. Amaho jong taonan geldoh u hitin, phatecha a ihat theina diuvin ti ho ahi thu asei uvin, ahinla khuti tah a hiche chungchona hi keihon tunia pastor neithapi jeh uvin, nangho mi jong kadep lou ding nahi tauve ti ho, hiche lang ho chu imacha kisei lou ahi, ahinla pastor thum thina chunga chu nomo asahna thu ho tampi ahin phongdoh uve ti chu het theina diuva iga sei u ahin, aban le Kuki National Front Zogam hon jong condemnation ahin bol kit uvin. Hiche amahon condemnation abol pau hi eiho pastor thum kitha jeh a chu condemnation abol u hilou pi. Hiche amahon condemnation ahin bol pau hi ahile chun isopi ho, na, isopi Chiru ho, Bolero khat na ahung nauva, ana kap uva ahile, Chiru pasal khat thi a, numei ni kitongkha chu. Hiche chungchang a chu demna abol u chu. Zojang tenga patna gari hung kipandoh a, hung suh a, Nongsai ati nau, hiche kho kikah a, 13 ni jan a, pung 5 lah a, ambush kibolna chunga phamo asah dan ho ahin phondoh u hi chu. Ajeh chu hiche pastor ho eithapi jouva, chomkhat jouva jong hi achom langa ana pang kit nauva, hichea jong chu Kuki chate hiding tia hi target ana bol kit nauva ahile, Ukhrul langa ambush abol uva Tangkhul ni athau chu la na, Naga Army pension khat jong akap lih u chu. Hiche tobang bang chu tu chunga jong Meitei ho hin koi khu Kuki ham, koi khu Naga ham ahet lou pi chu, thinglhang mi ahi pou le amaho dinga chu asetna umlou chu. Hijeh a chu amahon target bol uva, ambush kiti chu Manipur gamkai a dinga chu Meitei ho apha kium lou chu. Hijeh a chu amaho hin, amaho tactics a chu Kuki chate hi ambush bol a, Naga ho mina ahilou le Tangkhul ho mina, Milong ho mina hi tha tha jing ding ti ahi tohgon anei u chu. Hiche abol lai seuva chu amin sela midang hi ahivanga anatong chu amaho hi ji chu. Na hiche tobanga chu amaho hin tuni chan geiya Kuki chate toh 2023 a kiboina ho hi asumil nai pouve ti hi kihe chu. Hijeh a chu tu chunga KNF Zogam hon jong, i sopi ho, chiru ho kithana chunga hi phamo asah dan ho le mipi kichamdil a thinglhang mi Pathen ho khat ihiuvin chamdil a chen ding ti thu hi ahin phong uve ti chu iga het thei na diuva ahin phong u ahin, chule KLAL hon jong tu chunga hi, gamvah hon jong press ahin bol mong mong u hi atam lheh jeng tan. Tu chunga jong hi KLAL hon jong, ahin bol kit uvin, amahon jong condemnation phatecha ahin bol u chu. Hichea amahon asei u chu ahile, hiche news jat chom chom, newspaper ho mangcha ahilou le Facebook, social media jat chom chom platform mangcha a hi May 3 ni a Kuki church leader ho mi thum kithana chunga hi Kuki le Kuki kithat to ahi bouve tia verified imacha umlouva, ngohna ahin bol louva, Tangkhul le Meitei pangkhom a, hita chu Kuki chate themmona ding jeng sea thu aso pau chu tua KLA hon jong phamo asah dan ho, hita chu condemnation, thu dihlou tah a propaganda kibol pa hi phamo kasa uve tia jong chu, KLAL hon jong thuphon ahin bol uvin, misinformation propaganda aphat chenga Kuki community sunga khat le khat kinah theina ding, achang le Kuki community mi vetda theina dinga phon jal jinga Facebook le newspaper jat chom chom ti chu, newspaper jong chu digital um chu na, chu ho tobang mangcha a hi aphat chenga Kuki chate suhminsetna ding le Kuki chate kikhen theina dinga tohgon neiva propaganda ho athe jing u hi keihon phamo kasa uve ti pa chu ahin phongdoh uvin. Chule jan hi a chu Joint Tribal Council kiti, Joint Tribal Council Manipur kiti ho hin lekha ahin sona uva chu gihna ahin bol u chu. Gihna ahin bol uva 12 hours sunga hi agangthei lam pena nahin lhadoh diu ahi. Mi namat ho chu nahin lhadoh diu ahi. Hiche hi deadline apeh u chu ahile tu jingkah pung 6 ti ahin, pung 6, 15 May 2026 kah a nahin pehdoh lou uva ahile thil hi phalou ding ahi tia asei u chu na le. Asei uva hiche hi Joint Tribal Council Manipur in hita chu thupehna ahin bol chu. Ahin bol jouva chu Kuki Inpi hon jong final tia hi warning ana bol kit uva, jan hi mama a chu asei uva, ahinla Kuki Inpi ho hin phat ana teppeh u chu ahile, jingkah lang pung 5, amaho a sanga pung 1 na majo ahi chu na le. Amahon eihin peh masat diu ti deina tobanga chu sei chu. Pung 5, 15 May 2026 le hin, hiche kah a neihin pehdoh lou uva ahile, keihon jong, kabol thei chan kabol diu ahi ti chu phondohna ana bol uvin ahile. Hiche na a chu injouva isei u mi get ho chu ahin pehdoh uva, langkhat langa eihon jong, amahon warning ahin bol jeh uva chu imat jouseu pehdoh tau chu. Na, imat jouseu pehdoh uva, amahon eiho a chu mi 14 hen nalai u chu. Mi 14 ahen nalai u ahi ti chu, iga het thei diuva, iga seiphong u ahin, aban le Kuki Inpin tohgon ana nei dungjuia chule KIM emergency thuphon tia, thusoh ahin bol u jan hi mama a chu jingkah lang tile hen, vai langa ahin bol u ahin. Hichea ana bolnauva chu ahile mass rally tuni a hi bol ding, pung 11 na nei ding, hiche hi Kuki chate chenna lhang jousea mipi CSO lamkai hihen, haosa hihen, district inpi hihen, amahon mopoh diu Kuki chate umna jousea lamjotna inei diu ahi. Hiche pastor thum kithana chunga kalungkim pouve ti vetsahna a lamjotna inei diu ahi, Kuki chate jouse i umna cheh uva i dindoh diu ahi tia jong thuphon ana bol u ahin, ahinla isei ma bang uva hostage alang alanga i mi ho jong amahon eimatpeh uva, amaho mi jong eihon imat phat uva chu hiche tobang thilsoh kibolna chunga hi itiham khat a ahung lhinglel hung um kha hen lang, boina khat hung um hen lang le hiche rally toh hin hung kitoh ponte tia chu Kuki Inpi in agangthei lampen a cancel ahin bol kit na, hichea rally kiche ding pa chu phat amun ivet na hile thil hi aboi thei thil ahung um phat in hiche 11 AM a mun tina um ho kasopite ho kijot ding kiti pen chu cancel akibol tai tia jong hiche chu tepchonna aphat adung ani ho ho hi avela hung kipe kit ding, ahung kipe kit kahse dinga hi tepchon ahitai ti jong chu thuphon ahin bol uve ti chu iga sei u ahin. Tuhin UKNA hon press release ahin bol nau, jan hi a press release ahin bolna kha ga ve leu hen, UKNA ho hin thu ahin so teng ule thu hi chomcha cha kicheh chet chet na ahin jih jiuvin, aban le mipin jong kitosot tho ahi na, UKNA ho hi. UKNA hon jong tu chunga asei u chu ahile, hichea church leader thum hu kithana chunga hi keihon jong phamo kasauvin, chule adalhah a insung mi ahin, ahoubung chanpi ho ahiuvin, Pathen in veng jing tahen tia condolence message ahin bol uvin, chule hiche tobang thilsoh a NSCN-IM le akithopi kiloikhomna thingnoi jat chom chom hon propaganda thethanga ahilou louva Kuki chate separate administration thum hi suhboina dinga tohgon anei pau hi phamo kasauve. Hijeh chun ahithei ahile Kamson group le anoiya kiloikhom NSCN group ho, hichea NSCN-IM kiloikhom ho, keihon aphat chenga kichamna ding Christian khat hina jal le thinglhang mi khat hina jal a hi kichamna ding deina a, aphat chenga thil umdan ho hi kana ve jing uvin, ahitheina chana keihon kitohna dinga pan kana lauvin, ahinla nanghon tunia hi khat le khat kikhentelna thei, khat le khat kilungset louna thei, khat le khat kiboina thei, hiche thu ho hi na phong jal jiuvin, thudih lou tah a mipi campaign na bol uvin, mipi na lhangsap uvin. Hijeh chun UKNA in phat sotna patna Christian khat ihinau le igamsung uva khat le khat chamdil a chenkhom ding tia pan ana kilahna hi asot tan, hiche ana kingah chu tua hi kichai ahitai. Na, tua hi kichai ahitai. Chamna ding tia pan ana kilala chu tua patna chamna kisei talou ding ahi. Na natoh pau hi akiven, phat sotpi hi ahung kive jui jingin, ahinla na val tauve. Hijeh chun chamna kiti hi um talou ding. Hiche tobang thil ahung soh kitna ahile, NSCN-IM le Kamson group hon mona kipoh diu ahitai tia jong hi UKNA in jong thuphon ahin bol e ti chu tuni igam inam sunga thil umdan ho le thil che dan ho hi ihet themna diuva neokhat ihin phondoh u ahin, mi tampi chun tua Kuki langin amat ho le Tangkhul lang hon amat ho hi abona kilhadoh hitam. Senapati langa Kuki chate kiman ho le Kuki chaten mun choma Milong ho amatna ho hi, hiche ho hi tua hi peace um hitam, khat le khat kilhato hitam ti ahin. Henge alang khat na chu, khat lang hon jong ahin lhauvin, eihon jong ilhauve. Eihon vang abona ilha tauvin, amahon vang numei nunao ho le ateh deu deu pasal mi ni ahin lhauvin, ahinla tahchapa, athahat laise, mi 14 vang ahen nalai uve kanam mite ho. Tuni chan geiya ilipdoh lou uva ahile, amaho hinkho jong hi ichan hung lhung ding ham ti hi seithei hilou ahi. Hijeh chun tao hitin, i gam i nam hat theina dinga hi pan i lah diu ahi. Hiche tobang ho a kimu teng le lainat aumin, ana che masa a lamlen a kisai ho bang tuni chan geiya kihei nailou ahin. Tuni a jong i nam sunga hiche tobang thil alhun pa hi i vet na hile, lainat um behseh e, ka nam mite ho, khang u hite. Hichan chu sei inge katin. Tuni Kuki News in ve ahin ngailho jousen nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uvin tin, tuni a kiman ho, kilhadoh nailou ho jong Pathen in aman ho chunga thu in sei in tin, hin lhadoh teitei uhen ti jong hi achaina a kasei thei inte, kakipah e.